E P3A Conference lo tuma luga den luna di maart, di dia 22 te dia 24 di maart. Esaki lo ta na Renaissance Convention Center. E P3A Conference ta un organisacion cu ta un colaboracion entre gobierno di Aruba, gobierno di Hulanda y tambe Nacionnan Uni, pa medio di un office di High Representative di Least Developed Countries, Landlocked Developing Countries y Small Island Developing States. Ta asina cu e temanan cu lo wordo trata durante e conferencia aki, tur tin di haber cu un conexion cu loke cu ta PPP. E temanan lo ta infrastructura, lo ta financiamento di proyectonan di PPP, tambe lo tin conectividad, renewable energy, oceans, sustainable agriculture y loke cu ta sustainable tourism. Durante e conferencia, nos ta spera un total di 37 isla chikito den desaroyo pa ta presente pa medio di un embahador, cu asina no, lo por comparti e plataforma cu e conferencia aki ta crea. E conferencia ta dividi den dos parti. Ta asina cu nos tin loke ta e United Nations Follow-up Forum pa Small Island Developing States, riba e tema di PPP, Public Private Partnerships, y nos lo tin loke ta e parti di un exhibicion. E exhibicion ta loke ta crea e espacio pa esnan envolvi den mundo di proyectonan di PPP por exhibi loke ta e proyectonan andando y proyectonan cu ta den fase di planeo. Ta asina cu den e area ey ta unda cu e conferencia aki ta conecta back cu DOW, cu lo ta presente pa medio di un exhibicion y tambe lo sa di comparti loke ta nan experiencia den Green Corridor y e upcoming Butty Vos Boulevard. Y pa medio di minister tambe, durante e area di conferencia, lo comparti y elabora mas riba loke ta Aruba su proyecto di PPP infrastructural.